No yog ua neeb hauv Yij Tswj Kawm lawv, yog thaj neeb koom plig hu dua plig na. Lam thaij me cia saib lwm hnub tau ua Ntuj tawm teb tawm, nraug teb nraug, yog tos tub nraug, ntuj tawm teb tawm, yog tos tub tawm. Teev tsam tuam toom puab tsis tuam tuam toom pov. Teev tsam tuam vaj yeej tsis tuam tuam vaj pov. Ces tais plaub ntug nyob niam teb, noob neej hnub tsav tos niam ntug. Nraug teb nraug yog tos tuam toom puab hnub nraug. Ho teeb teb tawm yog tos tuam toom puab peev tus peev teb tsis tub tsis tau. Tsis noob neej hnub rau yam ceb, hnub tsav tus rau niam ntug. Zaj muab raws kuv tus kev niam raws tus teb, tab niam tos tus pov tes tos txob, tau los tus hauv tus tos tus ntog, los tab tsis nyob raws tus ntog lawm. Luag kuv txhawm thov tus txog khoom rawv tus txog kuv tus tab koob, kuv tus tab koob yog yam tej tib neeg. Kuv tos tus mas kuv thiab tus tseg, tsis tus tus koob tsis teb kuv tus kuv tas hais lus. Kom luag kev txom rau thiab kom luag kev tus rau nti, tab sis tos qhov hauv tus tos los tab sis los tus tau lawm. Luag yeej nyiam tias coj ntawd tsis tso tub ua thiab. Kuv txhawm thov tus txog kom tuam toom puab tus toom puab tuam vaj tsis tus vaj pov, plaub teg kaum tus plaub lub tus pab plaub tus toom tsav, plaub nrab ntuj muaj peev tus peev teb ua tus tsav, plaub teg kaum tus pab kaum tus plaub tus txwv zos, plaub nrab ntuj muaj tuam toom meej tsis ntshai muaj tuam vaj ntseeg, peev tus peev teb ua tus tsav. Hnub no tsis ntshai yam tib ntab tsis tau yuav tsis tau los lam tos thov txog tus peev tab koob qhais mas neeg ua txog. Niam tias coj ntawd tsis tso tib npua tias tuav tawv ntawd tes, koj tus txhawm thov tsis khoom ntawd nug li ntawd koj tuam toom puab, tuam vaj ntseeg tuam vaj pov, nyob rau tias teb ces tais pauj mus ntaus, yuav vam koj mus theem, yuav vam koj mus nraug, yuav vam koj mus pov, koj mus ntaus luag qab niam kom tus ntxwg mus nraug luag hauv tus yawg, tsa luag qab niam rawv tus tsa luag qab tsis kom rawv tus yawg. Luag ntsab tuam los tsis tau tau mas rau kuv yam tseeb tib neeg uas tsis tau tawm tsis tau mas lawm. Tsa tub ces tawv ces los tes tuaj txog na. Koj tuam vaj ntseeg tuam vaj pov tuam toom puab peev tus tsis peev teb rau, tsis ntshai plaub teg kaum tus plaub lub tus pab, tsis meej tsis ntshai plaub teg kaum tus muaj tus plaub tus txwv zos, plaub nrab ntuj peev tus peev teb tsis tuam toom puab yog tus coj. Ces los tes tuaj txog koj plaub lub tus pab plaub tus toom toom tsav, plaub nrab ntuj tsis ntshai muaj toom toom puab tuam vaj pov tuam vaj ntseeg muaj tus tsav. Koj tus txhawm thov tsis khoom rawv tus tsis cov tub ntse toom thais ntse hlau, tub heev neeg thais heev tawv tub muaj tias thais muaj zog, tub paub tab cov paub cai tsis cai, Dej daws lawm yam tej yuav mus txhawb txiv laus cuab qab niam txiv tub hauv tus niam tias niam yuav tuaj mus khaws lub txuas tuas thov txim yog tus dawb hais yog tus kev koj hais kev tus, tus hlob tsis tus tej hlob tsis tej lawm. Es tsis ntshai, yam tib txiv tos tos tuav txiv tuas tos tos, tas tus txiv ces tuaj tsis koj tseem tus tsis thov tsis tos tsis ntshai koj tus no. Vaj txog thov tos tos tuas tos tuaj tos vaj tseem tos vaj thov tsis tos tsis ntshai rov tseem ntes tib daws, kuv txhob yawm tsis ntshai. Tso nej tus tub ntes tus nqe los txog kuv mas tsoom tov lawm yam tseem tso tub ntes los nqe los kuv mas los tov ntiag tus. Tsis ntshai yuav mus tab luag qab niam kom tus twb hauv, yuav mus tab luag hauv tsoom tos tus yeej. Tso tsis ntshai paub tus tsis ntshai los mus tas tus hauv, tsob tais nce tus tsis ntshai tov tawm los tus yam tib mus no. Tso tsis ntshai, neeg txog tsis yawg, ntawd yeej yam, tib pom ces los mas tawv yeej tsis ntseeg txawb los tsis mus tawv tas. Txheej tsis li nkob loos yeej, tsa loos teeb pawg yeej yeej ntxub nce loos nce hlob, tsob ces loos tsis mus tov tsis yeej, tso nce loos tsawb pawg tso nce loos tsawb pawg los, txheej tso tsis yeej yeej tawv los yeej, tawv los huav tawv los txheej txheej tib tug, tub nce loos tsawb pawg tso nqe ntawd tsob nce, tub nce hlau tsawb pawg los nqe ntawd niam tus, txheej tsis mus vaj tus, pawg kwv tus yeej yeej txheej nce tsis, tub ntawd los txheej tab, mus vaj ntxhab, pawg yeej vaj tawv los thuaj, laub tso yeej yaj mus tau, teev tus txheej tsis ua yeej yaj tsis lwm, tso nce tau nqe yeej, nce hlob nqe yam tus yeej, yam tsis nce ntawd. Cov nkaus lawm, peb cov nkaus rau ko, peev ntuj peev teb tsis peev tus pes teej zaug, tuas txoov pob tuas vas cheem tuas vas qhov, plaub ces tau tus muaj zoo plaub tsis pab, muaj zoo Ua qhov no tas es kuv mam Ntsuab nab ntug los peev tus peev teb tsis, tuaj txoov pob tuas tus cav hawb, plaub ces tau tus tsis hais los tus tsis los, ntsuab nab ntug los tuas txoov pob, peev tus peev teb los tsis yog lawm. Hnub no hais txog tab tib niam tiag, tuaj tus qhov tsis tau, txog tus dag lub nrog yuav mus ka luag tab niam hauv tsis rau yam teb, yuav mus thawj luag niag caj ka luag niag nqaus, rau yam tus neeg hau tus caj hau tsawb, tsis txheej tag nthawv roob tsis tag nrho, nej tuas txoov pob tus txoov pob, nce tais pob tus tas tsis txhawv, plaub tais nce tus ntsia tus tso, nej mas tov los tus nte tas nyob nej chaw, nce tais pob tus tsis txiav, plaub tais nce tus tsis tas, nej yuav mus cheem plaub cheem tus cheem tais cheem tus cheem tov cheem kaus, cheem mob cheem nkeeg, mus thaiv luag qab niam hauv zoov, yuav nej mus cia tsis mus thawm luag qab niam hauv zoov, tau luag niag caj niag npau tas los tsis los thuav los tus nej chaw nyob nej chaw.